Уйбаан Нуолур, Саллаат оҕото Чооруона Оҕолорбор Күндүлгэ, Дьулустааҥҥа уонна Ньургуҥҥа аныыбын. Үс муннуктаах суруктар. «Чооруона, дьиэҕэр эр киһи соҕотох эн эрэ хааллыҥ» диэбитэ аҕата сэриигэ барарыгар. «Ийэҥ ыарыһах, кинини бука диэн харыстаар, мэлдьи көмөлөһөөр. Бачча киһи аны кырабын дэнимэ, Улааппахтаан ис, онтон бэттэх сылааста, Чооруона үөрэх чиэппэрэ бүттэҕин аайы төһө улааппытын билээри быыс баҕанатыгар бэлиэтэнэн иһэр. Санаатыгар кэмэ да кэмэ оччо өгдөйбөт курдук. Онтон сылдьар ыалдьыттар «Бэйи, алтан харчы аалыыта биллибэт дииллэрэ кырдьык, бу Чооруона бэлиэр сүүнэкэй киһи буолбут» дэһэллэр. Ол аата көстө-биллэ син улаатан эрдэҕэ. Аҕата өр буола-буола суруйар, үс муннуктаах бакыат кэллэр эрэ, ийэтэ былаатын уһугунан хараҕын соттор. Оччоҕо Чооруона дириҥник үөһэ тыыммытын бэйэтэ да билбэккэ хаалар. Ытамньыйа сыһа-сыһа ийэтин кууһар. Үөрүүлээх сонуну иһиттэхтэринэ, саха тэҥэ суох буолаллар. Үөрэллэрэ диэн бииртэн эрэ, аҕалара муус өлүөр сылдьара эбэтэр халымырдык бааһырара. Дьэ, оччоҕо кини кырыыстаах өстөөхтөрү кыайа-хото охсон эргиллиэҕэ. Аҕатын суруга тоҕо үс муннуктаах буоларын Чооруона муодаргыыр. Онтон Бакыат төһөҕө да түөрт муннуктаах буолар дии. Ийэтэ кытта мунаарар. Ол эрээри биирдэ эппитэ: саллаат суругун үксүн окуопаҕа сытан сэрии уотун быыһыгар суруйар, эбэтэр ыраах походка баран иһэн. Дьэ онно Бакыаты хантан хаба тардан ылыахтарай, үс муннуктуу суулуу туттулар да ыытан иһэр буолуохтаахтар. Хайа уонна саллаат суруга дьонугар түргэнник тиийэ охсуохтаах, онон үс муннуктуу ала бэлиэ суругу урут атааран иһэллэрэ чахчы. Эмиэ сөпкө дылы, Чооруона санаатыгар үс муннуктаах суруктар атын бакыаттары барыларын куотан, субу тэримнэһэ көтөн иһэр курдуктар. Суругун ахсын аҕата киниэхэ анаан тугу эмэ этээччи, оччоҕо Чооруона аҕатын субу манна кинилиин кэпсэтэ олорор курдук саныыр. Аҕатын тыла-өһө даҕаны киниэхэ туһаайдаҕына дорҕооннуун кытта иһиллэрин тэҥэ. «Ыл эрэ, Чооруона, ийэҥ диэки көр» диэбит этэ бастакы суругар. «Ийэҥ билигин дьиэҕэ соҕотох үлэһит, онуоха эбии ыарытыйар эбээт. Мин кэлиэхпэр диэри киниэхэ баар-суох көмөлөһөөччү эн эрэ бааргын. Өйдөө, эн суостаах-суодаллаах сэрии кэмин оҕотоҕун. Өстөөҕү утары улаханныын-кыралыын бары охсуһабыт, саанан, саадаҕынан, кыайыылаах үлэнэн. Кэлэр суруктары түгэх хос остуолугар ууран иһэллэр. Онно аҕатын хаартыската сиэркилэҕэ сыһыарыллан турар. Чооруона сарсыарда оскуолаҕа барарыгар аҕатын хаартыскатын диэки хайаан да көрөн ылар, онтон кэлээт даҕаны хайдах үөрэммитин, арааппардыыр курдук, ылбыт сыаналарын ыраас лиискэ суруйталыыр. Бу бүгүн эмиэ арааппарын суруйда, суумкатын көхөҕө ыйаата: «Тукаам, Чооруона, чэйдэ кутаҥҥын бэйэҥ аһаа, мин өссө сыта түһүүм» Чооруона ийэтигэр сөп диэтэ уонна ытыстарын тилэҕинэн икки хараҕын биир-биир ньухханна. Сайын мин хайаан да үлэлээтэхпинэ сатанар, аҕам миигин кырабын дэнимэ, өстөөҕү утары бары охсуһабыт диэбитэ, оччоҕо сэрии бүтэ охсуо, аҕам кэлиэ. Ити курдук саныы туран Чооруона түннүгүнэн сааскы айылҕаны одуулаһар. Күн сардаҥалара мас лабааларыгар сыдьаайа тохтубуттар, ол быыһынан халлаан түгэҕэ ыраахха диэри ырааһыра дьэҥкэрэн көстөр. Онтон аҕатын хаартыскатыгар эргиллэр Анарааҥҥыта чэ кытаат диэбиттии таптыыр хараҕынан көрөр. Миигин колхозка ылыҥ. Чооруона оскуолатыттан тахсаат колхоз бырабылыанньатыгар тиийдэ. Председатель Дайыылап хоҥсуйбут муруннаах улахан хара киһи дьону кытта кэпсэтэ олорор. Онтукалара үксэ оҕонньоттор, Чооруона аһаҕас турар аанынан туох да эппиэтэ суох иһирдьэ дьылыс гынан ыскамыайка уһугар олорунан кэбистэ. Бастаан утаа кинини ким да өйдөөн көрбөтө, бары председательгэ эргиллибиттэр: «Хайдах даа, пиэрибэй маай күн дуо?» Чооруона бэйэтин наадатыгар тиэтэйбэккэ маҥнай дьон кэпсэтиитин сэргээтэ: «Оннук, маай күн ыһыыны саҕалыыбыт» Дайыылап сүр холку, тылын төттөрү ылар чинчитэ суох. Оройуон да ыйыыта баар, саас быйыл олус эрдэ кэллэ, өрүс устаары аҕай турар үһү. Тугу күүтүөхпүтүй, буор сылыйыах чинчилээх. Онтон бырааһынньыкпыт? Байыаннайдыы ыһыы, бэйэҕит өйдүүгүт, бырааһынньыгы үлэнэн солбуйар күн-дьыл тирээтэ, оччоҕо эрэ өстөөҕү түргэнник сууһарыахпыт. Чооруона председатель тылын сыыска түһэрбэккэ истэр, бу киһи кини санаатын үүт харахха этэр курдук, кырдьык да үлэлээн иһиэххэ, өстөөҕү кыайа охсуохха. Бу оҕо тоҕо киирэн олорор? Бары Чооруонаны көрө түстүлэр. Миигин колхозка ылыҥ эрэ, Чооруона уруогун эппиэттиир курдук туран кэллэ. Сөп ээ, улахан дьону кытта кэпсэтэргэ бэрээдэк итинник турумуна. Дьон күлсэн иһэн тоҕо эрэ ах баран хааллылар. Хоско уу чуумпу буолла. Арай биир дьахтар тыастаахтык үөһэ тыынан баран эттэ: «Тукаам, эн төрүөххүттэн колхозтааххын ээ. Бэйи эрэ, оҕону кыбыһыннарбакка кэпсэтиэҕин», Дайыылап Чооруона диэки дьоһуннаахтык көрдө. «Тоҕо колхозтана сатаатыҥ?» Сайын үлэлиэм этэ. Хайа, кыраҥ бэрт дии, быйыл түөрт эрэ курууппаны бүтэрэҕин. Председатель уруккулуу курууппа диэбитин Чооруона төрдүс кылааһы бүтэрэбин ээ диэн үрдэтинэ сатаата. Онто син биир эбит. Аҕаҥ сэбиэт суруксута этэ, ийэҥ колхозтаах, ол аата эн да син биир колхозтааххын, Дайыылап эйэҕэстик күлэн кэбистэ. Оччоҕо үлэлэтиэххит дуо? Саарбах, өссө улаата түһэриҥ буоллар, диэтэ Дайыылап. Онтон оҕо хомойбут дьүһүнүн көрөн эттэ: «Чэ сөп, сайын быһаарыахпыт, бастаан кылааскын бүтэр». Чооруона атаҕа сири билбэт буолан таҕыста, «Колхозтаах эбиппин» диэн саныы-саныы дьиэлээтэ. Аара ыалын оҕотун ситтэ, уолчаан ытаан сыҥсыйа иһэр эбит, өссө этэрбэһин быата сөллөн буорайбыт. «Бу туох буоллуҥ?» Чооруона кыра оҕону аһынна: «Улуучукалаах бөлүөбүн сүтэрдим, ээ, сарсын көстүөҕэ, миигиттэн да ылаар, чэ ытаама, эн эмиэ колхозтаах киһи эрээригин». Председатель сылаас үтүлүгэ. Бырабылыанньа председателэ Дайыылап Маай күн ыһыыны саҕалыыбыт диэбитэ. Чооруона өйүгэр хатаммыта. Хаар эрдэ харааран, оҕолорго дьэ үөрүү-көтүү. Халдьаайы быарыгар мустан лапта, былаах былдьаһыыта, баалка, доруопка бөҕө. Чооруона тиэргэнин чалбаҕын хорон куурда оҕуста. Онуоха эбии түүҥҥү тоҥоруу хоҥкурдаан, күнүскү курас тыал үнтү ытыйан түргэттэттилэр. Кырдьаҕастар тыллара-өстөрө быйыл хобдох, кураан сайын иһэр, сааһын эрдэ аҕалан баран, халлаан түүннэри-күннэри кыйыдыйан сииги мэлиттэ дэһэллэр. Чооруона ону истэ-истэ дьиэтин таһын куурда охсубутуттан кэмсинэр. Ходуһаларга уонна сонуоктарга быйыл саас уу тохтооботоҕун кэпсэтэхтэринэ олус хомойор. Ийээ, онтон сайын ардах түһүө суоҕа дуо? Дьоннор тоҕо ыксыылларый? Түһүөҕэ эрээри тоойуом, баҕар аҕыйах буолуо. Сир-дойду үлүгэрдээх үгүс ууну иҥэриннэҕэ, үүнээйитэ чэчириир, ол иһин сииги баттаһа ыһыыга тиэтэйэллэр. Чооруона, хата, сииги баттаһа хайдах ыһалларын билиэм дии санаата. Сити киэһэ дьиэлэрин таһынан бакыччы кырдьыбыт Сиэнчэ оҕонньор сиэмэ бурдугун тиэйэн ааста. Ааһыа дуо, таатайбатах диэн ааттаах такырыйбыт кугас хомуолай оҕуһа суол куоһааҕар иҥнибит тэлиэгэтин кыайбакка көхсө токуруйуор диэри муҥнана турда. Чооруона сүүрэн тахсан тэлиэгэни анньыһа-анньыһа оҕуһу үүрүстэ: «Сэгээр, ыл эрэ, тумулга диэри ситэри киллэрис» оҕонньор көмө бэйэтинэн кэлбитигэр үөрэ түстэ. Чооруона иннинэн киһи буолла, утуйуохха диэри өссө иккитэ кырыннылар. Бурдуктаах маҥхааһайдара да тэйиччи. Сарсын эрдэттэн ыһаллар үһү, онон дьэ эн, Сиэнчэ оҕонньор сиэмэни бэриэт тиэй диэбиттэр эбит. Чооруона сарсыарда тура охсон тумулга киирдэ. Буолакка үлэ-хамнас ырааппыт, трактор татыгырыы-татыгырыы бурдук ыһар, сеялканы соһор. Ыстарыы бара турар. «Мин көмөлөһөөччүм кэллэ» диэтэ Сиэнчэ оҕонньор уонна оҕуһугар этэр: «Дьэ, таатайбаах, кытаат, бүгүн да үспүт». Хомуолай оҕус истибит курдук Чооруона диэки күлтэччи көрөн кэбистэ. Аны туран саҥа үлэһиттэрэ улахан былдьаһыктаах киһи буолла. Кэбис, Чооруона миэхэ көмөлөстүн. Сеялкаҕа бурдук кутааччы фронтовик Бөтүрүөйэ хап-сабар саҥарар. Кини бүлгүнүгэр баас ылан сэрииттэн быйыл кыһын төҥнүбүтэ. Уҥа илиитин такыччы тутта сылдьар, ыараханы кыайан көтөхпөт. Чооруонаҕа син биир кимиэхэ эмэ көмөлөһүөххэ эрэ наада. Оҕонньорго кырдьаҕас диэн ытыктаабычча урут тылланыа этэ. Онтон билигин бэйэлэрэ сааһыласпыттарын быһыытынан Бүтүрүөйэҕэ да барарга бэлэм. Сэһэннээх киһинэн сураҕырар, сэриигэ сылдьыбытын кимиэхэ баҕарар кэпсиир. Чооруона быыс булан ыйытыан дураһыйар да түгэн көстүбэт. Сиэлка туорайыгар үктэнэн иһэннэр, куллаах бурдугу дьааһыгар иккиэн мадьыктаһан таһааран субуччу сүөкүүллэр, илиилэринэн тарҕатан биэрэллэр. Итиччэтигэр сиэмэлэрэ буорга тэҥник түһүөхтээх. Тракторга дьон Акапсыынабына диэн ааттыыр дьахтардара үлэлиир. Тимир көлөтө арыт күөх буруонан төлүтэ тыыммахтаан баран умуллан хаалар. Оччоҕо бары солбуһа сылдьан токур тимиринэн иннин диэкиттэн муннун эрий да эрий буолаллар. Муҥ сыранан эстэр. Дьон ньургуннара сэриигэ баран колхозка бу курдук оҕо, дьахтар, кырдьаҕас уонна ыарыһах өттө хаалбыттар. Чооруона дьиэтигэр тахсан биирдэ чэйдээтэ, иккискэ дьону аһаттылар. Бөтүрүөйэ сололонноҕуна бэтигирээн түһэн элбэх саҥалаах киһи эбит. Бааһырбытын кэннэ кинини санитардар 20 көстөөх сиргэ госпитальга ыт көлөнөн ыыппыттар. Арҕастарыгар суумкалаахтар, онно бааһырбыт саллаат дьыалатын угаллар. Бүтүрүөйэ, эн аймахтарын көр оннуктар дии-дии Чооруона ытын эккэлэтэр уонна туран аара өстөөх самолеттара элиэтээтэхтэринэ салааска саҕа сыарҕаларын туора соһон таһаараат хаптайан биэрэллэр. Онтон салгыы айанныыбыт. Өтөр-өтөр кэлэн миигин хайдаххыный саллаат диэбиттии өссө сытырҕалаан көрөллөр. Итини истэн киһи барыта сөхтө-махтайда. Бу өйдөрүн, сэрэхтэрин, үөрэтиилэрэ дьэ мааны буолуохтаах. Ыраах сылдьар түөрт атахтаах сэрииһиттэртэн сиэттэрэн чугастыы Чооруона ыта кытта хайҕанна. Моҕотойу тииһинэн хадьыктаабакка атаҕынан саба үктээн өлөрөр эбит. Өссө оҕуруот сиэрдийэтин устун эккирэтиэ. Кэпсэтии бүтүүтүгэр Чооруона ыта төһө үөрэхтээҕин ситэри көрдөрүөн баҕарда. Акапсыынабынаттан кумааҕы харандаас ылан суруйар: «Ийээ, киэһэ хойутуу тахсыам, буолак арҕаа уһугун бүтэриэхтээх үһүбүт» суругу ытын моонньугар баайда. «Табаарыс, табаарыс, дьиэҕэр бар, чэ сүүр» ыта ньах диэт өс хоту бөһүөлэк диэки сыкырыйа турда. Көр эрэ, Бүтүрүөйэ күлүм аллайда: «Ааттыын да табаарыс эбит дии барахсаны, ити ээ, киһиэхэ ыт былыргаттан доҕор кэриэтэ буолта дииллэрэ». Үлэҕэ эмиэ тураллар, сотору киэҥ буолак уһугар Дайыылап көһүннэ. Дьон диэки салалла охсубакка буолагы кэрийэ сылдьан субу-субу сиргэ төҥкөлдьүйэр, Чооруону көрдөҕүнэ тугу эрэ сүтэрбиккэ эбэтэр хомуйарга дылы. «Буор хайдаҕын бэрэбиэркэлиир» диэтэ Бөтүрүөйэ Чооруонатыгар. Буор олус инчэҕэй сатаммат, букатын кураанаҕа эмиэ табыллыбат. Ол аата сииктээх эрэ буолуохтаах дуо? Чооруона ийэтэ сииги баттаһа ыһаллар диэбитин санаан ыйытта. Ити икки ардыгар Дайыылап тиийэн кэллэ. Ыһыыбытын сөпкө саҕалаабыппыт сииги баттаһа. Председатель астыммыт көрүҥнээх. Хайа, бу, Чооруона манна тугу гынаҕын? Улахан көдьүүс киһи, Бүтүрүөйэ хайгыы оҕуста, бэйэтэ баҕатынан үлэлэһэр. Бүгүн эрэ киирдим, бырааһынньык күн. Чооруона председатель сайын үлэлиэҥ диэбиттии өйдүү биэрэн, буруйдаах курдук сананна. Онтон Дайыылап кыыһырыахтааҕар төттөрүтүн хайдах эрэ хараастыбыт куолаһынан: «Оҕо саас барахсаны сэрии былдьаан эрдэҕэ ити. Бүгүн эн көҥүл босхо оонньуу сылдьыахтаах күнүҥ этэ. Чэ, ону хайыахпытый, бүгүн бастакы туораҕы кыайыылаахтык түһэристиҥ, онон киэҥ тутун. Маладьыас Чооруона, онтон билигин дьиэҕэр баран сарсыҥҥы үөрэххэр бэлэмнэн». Чооруона үлэтин ситэрсиэн баҕарар эрээри утарсыбата. Күн да киэһэрбит, халлаан түүн тоҥороору эмиэ хотуттан салгыннаммыт. Чооруна этин сааһа аһылынна, онтон түргэнник хомунан, ыһыктаммыт мөһөөччүгүн санныгар быраҕаат, бөҕүөрбүт тарбахтарын бокуойа суох үрэн сирилэттэ. Ону дьонноро кытта кэпсэтэ турбут Дайыылап халты аһарбата. Көрдөр эрэ илиигин, председатель оҕоҕо чугаһаан кэллэ, Чооруона тарбахтара бурдугу булкуйарыгар тырыта-хайыта аалыллан кыһыл хатыыны симмит курдук буолбут, хаан оҕуолуу-оҕуолуу кытарбыт, Тыбыс-тымныы кырачаан илиини Дайыылап сымнаҕастык имэрийбэхтээтэ уонна бэйэтин сылаас үтүлүгүн кэтэрдэн кэбистэ: «Дьиэҕэр тэбин» Быһыы лэппиэскэ. Чооруону төрдүс кылааһы хайҕал диистээх бүтэрдэ. Сол күн Дайыылапка көтөн түстэ. «Ыксалым бэрт дии, доҕор, чэ сөп, сайын от саҕана Сиэнчэ оҕонньордуун үлэһиттэргэ ыһык тасыһыаҥ» диэтэ председатель. От үлэтэ тиийэн кэллэ, сэрии кытаанаҕар куораан эбии мэҥэһиннэ дэһэллэр дьоннор. Ас-үөл кэмчитийдэ, от аанньа үүммэтэ. Колхоз салалтата отчуттарга дьээриһэ бурдугунан лэппиэскэ оҥорон аһатар. Ардыгар суораттаах буолар. Олору күннэтэ үлэһиттэргэ лоп-бааччы тиэрдэн иһиллиэхтээх. Чооруона Сиэнчэ оҕонньордуун үлэлэрэ ити. Эмиэ били таатайбахтарын моонньун эрэнэллэр. Иккиэн кырдьан буорайдыбыт диир Сиэнчэ уонна оҕуһа уонуттан тахса охсубутун сөҕөр. «Пахаай, миигин эрэ кытта саастыы эбит» дии сыһан баран Чооруону туттунар. Сүөһү үйэтэ кылгас буолар диэн оскуолаҕа үөрэппиттэрэ. Бу Сиэнчэ оҕонньор бэйэтэ даҕаны арыт дьиибэ тыллаах өстөөх. Иллэрээ сыл Чооруона эһэтэ өлбүтэ. Ол күн оскуолаттан иһэн Сиэнчэ оҕонньору көрсөн этэр: «Эһэм өлөн хаалла, «Оо, маладьыас!» дии түһэр оҕонньор онуоха, Чооруону курус гынар, эһэм өлбүтүттэн үөрдэ дии саныыр. Онтуката кырдьаҕас киһи сынньаннаҕа диэбит тыла үһү. Оҕо котокуну таах хомоппутум. Сиэнчэ оҕонньор сарсыныгар Чооруоналаахха сылдьан кэмсиммит. Чооруоналаах үлэлэрэ сарсыарда ким хайа иннинэ саҕаланар, киэһэ эрдэлик бүтэр. Лэппиэскэни үлэһит ахсаанынан кыладыапсык бысталаан биэрэр. Арыт хаҕа хоҥнон хаалан эрэйдиир. Ол арааһа лэппиэскэни итиитинэ куулга угартан быһыылаах. Эрдэ оҥорон сойуппаккыт диэн Сиэнчэ оҕонньор дьахталлардыын кыҥкыйдаһар. Асчыттар бурдуга куһаҕан, онон лэппиэскэбит хоҥутталанар диэн куотуналлар. Чооруона хайа өттүгэр охтуон ырыта барбат, үлэһиккэ нуорма лэппиэскэтин энчирэппэккэ тиэрдиллиэхтээҕин эрэ билэр. Суорату ким төһө ыларынан биэрэҕин. Сыарҕаҕа иһэн дьалкыллан, арыт убаан хаалар ол да үрдүнэн үрүҥ ас барахсан мэлдьи күндү. Чооруона Сиэнчэ оҕонньордуун олус тапсаллар, кинини төрүкү эһэтин курдук саныыр. Биирдэ таатайбахтарын от кэбиһиитигэр ылаары ыксаттылар. Онуоха оҕонньор оҕуһун дөрүтүттэн тутан баран сиргэ лаҕаччы олорунан кэбистэ: «Былдьаһа баҕалааҥ, иҥиир сындааһыннарым быстыахтарын иннинэ биэрбэппин» Чооруона да оҕуһун аһынна, уҥуох самыытыгар ойон тахсан туора миинэ түстэ. Улахан сиэтин, бу дьону да кытта аахсан, былдьаһа сатаабыт киһи бэйэтэ аккаастанна. Чооруоналаах үөрдүлэр, оҕустара кытта туох эрэ үчүгэй дьыала буолтун сэрэйбиттии кулгааҕын сэгэҥнэттэ. Чахчытын ыллахха, оҕонньордоох уолу хаһан да атаҕастаабаттар, мөрөйдөөбөттөр. Чооруона саллаат оҕото, онтон Сиэнчэ суос-соҕотох уоллааҕа сэриигэ сураҕа суох сүппүт. Оҕонньор ону итэҕэйбэт, уолун күн-түүн күүтэр. Бүтүн киһи хайдах сүтүөҕэй диир, онтон умса туттан өр саҥата суох иһээччи. Чооруона аҕатыгар суруйа турар: «Быһаас ыһыыга үлэлэспитин истэн, оҕом ыһыспыт бурдугун лэппиэскэтиттэн сиэһиэм диэбит этэ. Аны ийэтэ ыалдьа-ыалдьа дьиэ таһыгар күн аҥардаан от мунньуһарын, бэйэтэ үлэһиттэргэ аһылык таһарын суруйуохтаах. Биир сарсыарда Чооруонаны Сиэнчэ оҕонньор ыалдьан көрүстэ. Түүнү быһа сиһим дьарҕата бэргээн утуйбатым. Тукаам, суолгун билэҕин, бэйэҥ баран көр. 35 киһи аһылыга сыарҕаҕа тиэйиллэн бэлэм, онно бэйэҥ нуормаҥ эмиэ баар. Куйаас да куйаас күн буолбут, буор кытта итийэн, мэктиэтигэр уллуҥах да умайыах курдук. Чооруона таатайбаҕын миинэн, отчуттарын кэрийтэлээн истэ, кырдьаҕас оҕус сылайан да буолуо, бүгүн эбии нэһирдэ. Иччитин оҕо диэн сэниир да быһыылаах Кымньыылаан биэрдэҕинэ хардарсар курдук, кутуругунан уолун көхсүн сабырҕатар. Ол эрээри таатайбах сүрэҕэлдьээтэҕин аайы Чооруона дьон аһылыгын Хойутатыан баҕарбат, онон чэпчэтэ таарыйа арыт түһэн ойоҕолуу хаамар оҕуһун такымҥа чыпчархайдыыр. Күн ортотун диэки күлүмэн наһаалаата. Таатайбах муннун хаана бычыгырыар диэри сиэтилэр. Чооруонаны да харыстаабаттар. Аһылык аҥара түҥэтилиннэ, сыарҕа лаппа чэпчээтэ. Бу курдук иһэн биирдэ Таатайбах күлүк сиргэ киирэ охсоору кутуругунан дэйбиирдэнэ түһээт, суол кытыытынан такырыйда. Чооруона кыайан салайбакка хаалтыгар, сыарҕаларын аҥар сыҥааҕа үрдүк силискэ анньылла биэрдэ. Онтон өрө мэтэрийэн тахсаат төттөрү түстэ. Онуоха кэлгиэтэ холкутаабыт уһаат күүскэ тоҥхос гынна да суорат сиргэ халыйа сүүрдэ. Чооруона туох эрэ диэн саҥа аллайда ыксаата. Оҕуһуттан түһэн уһаатын иһин көрбүтэ, суората көп түгэҕинэн эрэ хаалбыт. Ытаабытынан барда, ол-бу диэки хайыспахтаата. Хараҕын күүскэ ньухханан ылла уонна үлэһиттэр аһылыктарын тохтум, хайдах буолабын диэн толкуй бөҕөҕө түстэ. Онтон таатайбах туох да буолбатаҕыныы, моонньун ууннара-ууннара суол кытыытынааҕы оту тылынан салбаан тардыалаһа сатыы турар. Эмискэ кулгааҕын сэгэҥнэтээт, ойуур диэки хантайан, иһин түгэҕиттэн иҥсэлээхтик ыҥыранна. Чооруона бу туран суорат ылар фермалара мантан ойуурунан быһа чугас буолуохтааҕын сэрэйэр. Таатайбах эмиэ оҕус элээмэтэ этим диэн ону биллэҕэ. Оҕуһун мас төрдүгэр ыксары баайан баран фермаҕа тэбиннэ. Бадарааннаах маарыктаны эргийэн, кэрэйэн, ортотунан кэһэн, орбоччоҕо этэрбэһин былдьата сыһа-сыһа нэһиилэ туораата. Онтон өр гыммата, тиийдэ. Ферма асчыта эмээхсинтэн икки ыаҕас суораты көрдөөтө. Бу куйааска быстардаххын биир күн суорат сиэбэтэхтэриттэн хайыахтара буоллаҕай, эмээхсин сылайбыт оҕону аһына көрдө. Кэбиис, отчуттар аһыахтаахтар, Чооруона булгуччу эттэ. Икки ыарахан ыаҕаһы санньыччы туппутунан оҕустаах сыарҕатыгар төнүннэ. Күн ыраатта, хас да ходуһаҕа сырытта, бүтэһигэр от кээһээччилэргэ чугаһаан иһэн олус утатан айаҕа куура хаппытын, бэйэтэ хам аччыктаабытын дьэ өйдөөтө. Сиэнчэ оҕонньордуун сир ортотугар аһыыр буолаллара, уопсай аһылыктан өлүү лэппиэскэлэрин, суораттарын эмиэ үлэлээн илистэ сылдьар дьон быһыытынан бэрт минньигэстик сиэн төҥнөллөрө. Бүгүн Чооруона соҕотоҕуттан эбитэ дуу, ону тутуспата, мучумааҥҥа түбэһэн тутуһар да солото суох, билигин да ситэ түҥэппэккэ эрэ аһыан баҕарбат. Дьоно омурҕан кэнниттэн күөл кытыытын кэбиһэ тураллар эбит. Чооруона хойутаабытыттан куттанна, син биир үлэни атахтаабыкка тэҥнээх ол. Отууга тиийбитигэр от харбааччы Өксүүнньэ нуорма аһылыгы барытын тутта. Туох үлүгэрин илиһинниҥ, уоһуҥ дэлби хатырбыт дии, Чооруона. Ити чаанньыктан чэйдэ ыймахтаа, диэт үлэһиттэр үөгүлэһэн ордоотоспуттарыгар төттөрү хабытайданна. Онтон Чооруона Өксүүнньэ саҥатыгар кыһаммакка, куулун түгэҕин кичэйэн хасыһар, бэйэтин өлүүтэ биир быһыы лэппиэскэ ханна да суох орпотох, кимиэхэ ордук биэриэмий, кэбис, төҥнөрүө этилэр, аара хостонон хааллаҕа диэн санаа охсулунна. Аһылыга суох буолтуттан олус хомойдо, уоһа ибигирээн кэҥириитэ кычыгыланан кэллэ. Эгэ суората ордуо дуо, эбии-сабыы булан дьоҥҥо тиэрдибитэ махталлаах. Чэ буоллун, оҕус үөһэ таскайдана сылдьан быстардамый, үлэһиттэр аһаабыт буоллулар да сөп, улахан киһи эрээрибин ытыы сыстаҕым диэн бэйэтин сэмэлэннэ. Дьиэтэ мантан биир көс, Чооруона утах иһэ соруммакка, таатайбаҕын суол диэки салайа тарта. Кураанах сыарҕалаах айанныырга сыыдам, ол эрээри былыт ыган күн уота олустаата. Соторунан Чооруона хараҕар чааскылаах чэй субу-субу дьалкыҥнаан көстүмэхтиир. Били мааҕыан сарсыарда элбэхтик испэккэбин диэн саныы-саныы кубус-кураанаҕынан силин быһа ыйыста сатаата. Оҕуһа эмиэ сиик көрдөөн атаҕын аннын суол бадараанын сытырҕалаан сүгүн хаампат, хайыай, аара дулҕа быыһынааҕы ууга оҕуһун туоратта. Таатайбах эҥин-эҥинник көрө-көрө, иһэ куп-курдьугунас буолуор диэри ууну минньигэстик сыыбырҕатта. Иһэ матаҕа курдук икки өттүгэр ырҕайан таҕыста, Чооруона эмиэ умса түһэн, өлбөт мэҥэ уутуттан тохтоло суох ыймахтаһыан баҕарда. Үөннээх сиикэй ууну иһиллибэт диэн айылҕа үөрэҕэр учуутал эппитин өйдөөн кэллэ уонна «Чэ, эн, түксү» дии-дии төттөрү тардыалаабытыгар оҕуһун мунна эрэһиинэ курдук уунаҥнаата. Дьиэтигэр тиийбитигэр ийэтэ аймана көрүстэ: «Бу туох айылаах буолан мөлтөөн-ахсаан кэллиҥ?» Чооруона сэниэтэ суох «Ээ, бэйэм» диэн бөҕөхсүтүйэ санаата. Аҕатын хаартыскатын көрөөт, эрдийдэ: «Ийээ, миигиннээҕэр аҕабар өссө ыарахан. Мин сэрии кэмин оҕотобун, онон кытаанаҕы эмиэ тулуйуохтаахпын, аҕам инньэ диэбитэ» Ыкса киэһэ кыладыапсык Чоруунаҕа бүгүҥҥү нуорма лэппиэскэтин киллэрэн биэрдэ. Биир от мунньааччы эбиллибитин ситэ ааҕымматахтар. Чорууна өлүүтэ ол киһиэхэ тиксибит. Мин дьиэбэр аһаатым, Чорууна ылымаары гынна. Инньэ диэмэ, быһыы лэппиэскэ минньигэс ас эрэ буолбатах, кини сэрии ыар олоҕун туоһута. Үлэһиттэри кэмигэр аһаппыккын, онтон бэйэҥ эриири-мускууру тулуйбуккун. Ити дьиҥнээх пионер быһыыта, кыладыапсык Чооруонаны хайҕаата. Кыайыыны уһансыы. Күһүн буолан эрэр. Бурдук ото кылыһыран аны мантан антах торолуччу ас кутуох курдук. Ол гынан баран бу быйаҥы аһыҥа буулаата. Сорох ходуһалары кубарыччы сиэн кээспиттэрэ, билигин сонуоктарга кынаттарын тыаһа сыыбырҕас. Бурдук куолаһа өҥкөччү түһүөр диэри ыйастыллар. Чооруона ыһыспыт буолага эмиэ үүнэн долгуһуйбут, үлэттэн кэлэ-бара хараҕын өрүү хатыыр. Биир күн олус соһуйда, буолак аҥар эҥэрэ хара тордоҕу ыспыт курдук буолбут. Өйдөөн көрбүтэ аһыҥа үөрэ бурдукка куолас ахсыытыгар хатаммыттар, кыптыый тыаһа биир кэм тохтоло суох. Ийэтигэр тахсан кэпсээтэ, Кураан дьыл аһыҥа сытайан үөскээччи. Олус буулаатаҕына ити тыынньа сыһыыттан сыһыыга былыт курдук көтөр диэччилэр. Чэ тоҕойум, түксү, хос-хос ыйытыма, уот отуннуохпут мас сыыһына киллэр эрэ. Чооруона ийэтэ киэһэ өттүгэр ордук бэргиир, биэлсэр аны өрүү-өрүү сылдьар идэлэннэ. Чооруона нөҥүө күнүгэр үлэтин кэнниттэн били ыкса ыалын уолчаанын ыҥыран киллэрдэ уонна «Буолакка киирэ сылдьыах эрэ» диэтэ. «Чэ дабаай, оонньоору гыныахпыт» диэн оҕо улгумнук сөбүлэстэ. Чооруона ытынан кус ирдэтэр уп-уһун ситии быалааҕын ампаартан ылан ааста. Болуоктара уһун синньигэс, икки өттүгэр туран баран, быаларын чиккэччи тарпытынан бурдук куолаһын таарыйтара хаамтылар. Аһыҥалар түһэллэр эбит, Чооруона үөрэн уолугар үөгүлээтэ: «Тэҥҥэ хаамыах, ыксаама. Сөп, бу тугу гынабытый, оонньуубут дуу, үлэлиибит дуу?» «Үлэлээн буоллаҕа дии, бирэдьиитэллэри утары охсуһабыт. Тарт, чиккэччи». Болуоктарын быһыттан атаҕар диэри иккитэ сырыттылар. Хара тордох лаппа аҕыйаата, сорох сиринэн сүттэ даҕаны. Аһыҥа сиргэ түһэн баран соломо төрдүн тиниктэһэ хаалар. Үөн аата үөн, тутатына үөһэ ойуоккалыыр өйө суох. Ити курдук хас да киэһэ дьарыктаннылар. Биирдэ кинилэри биригэдьиир ааһан иһэн көрдө уонна бурдугу тэпсэллэр диэн ыраахтан хаһыытаата. Онтон күдьүүстүү сылдьалларын дьэ биллэ. Ол туһунан киэһэ председательгэ кэпсээтэ. Чооруона ньымата туһалаах буолаарай? Оҕо аймаҕы туруоруохха, Дайыылап сэргии түстэ. Аны Чооруона ньымата диэн ааттаан хас да буолакка кыра оҕолор ситии тардан аһыҥа түһэрэллэр. Чооруона ыһык түҥэһитэн кэлээт, үргүччү эмиэ онно ааһар. Үүнээйини харыстаабыт, аата харыстаабыт курдук буолла. Бурдук муҥутаан ас кутар кэмэ дьиҥинэн кылгас, Онуоха тоҕооһуннаран оҕолор кииристилэр. Бурдук ситтэҕинэ куттал ааһар, аһыҥа наай гыннар, кылыһы эрэ кылыгыратыа. Чооруонаны чопчу биир үлэҕэ сырыт дииллэр, сиэнчэ оҕонньоргунуун эбэтэр аһыҥаны утары охсуһууга. Онтон кини иккиэннэригэр үлэлиирин сөбүлүүр. Чооруона кэлэрин-барарын быыһыгар дьиэтин үлэтин умнубат, соҕотох эр киһи хааллыҥ диэн аҕатын тылларын уоһугар Ботугураабытынан утуйар, санаабытынан уһуктар, күөлтэн уу элээрдэн таһаарыы, ойууртан амынньыар мас хомуйуу, Чооруона этиппэт эбээһинэстэрэ. Чооруона, кырдьык да, биир үлэҕэ сырыт, хайа үөрэҕин да аһыллара чугаһаата, диир ийэтэ сылаас тылынан. Иккиэннэригэр күн аҥардыыта сылдьабын ээ, онон холбоон биир үлэ курдук. Ийэтэ бу киэһэ элбэхтик аһаабытыттан Чооруона үөрдэ, үтүөрбүт диэн быһа сыаналаата. Оҕотун көрө-көрө ийэ сүрэҕэ уйадыйар, төһө да астына-дуоһуйа үлэлии сырыттар, күн уота харааччы сиэн, аһылыгар да арыт табыллыбакка, Чооруона бу сай үөһэ кэтэҕэ хохойон, букатын эриччи хатан хаалла. Тоойуом, оскуолаҕа барар таҥаскын-сапкын оҥоруохпут этэ, бу ыстааҥҥын кэннэ кэлэрийэн, оҕуһун түүтэ кытта хаалар эбит, тэбинэр буолуоххун. Кэбис мэлдьи сотуннахха аны ыстааным кэннэ тэстэн хаалыа, манныга халыҥаан өссө бөҕө ээ. Иккиэн күлсэллэр, бу курдук үөрүүлээх күннэр ийэтэ ыалдьар буолан хам-түм кэлэн ааһаллар. Биир киэһэ Чооруна Сиэнчэ оҕонньордуун ходуһаттан иһэн тумул аннынааҕы буолакка тохтоотулар. Манна комбайн бурдугу быһан, дьон түүтэхтээн бүтэриэхчэ буолбуттар. Кыһайбыт курдук арҕааттан ыас хара былыт саба халыйан ардаары аҕай турар. Күн санаалаахтар көмөлөһүҥ, фронтовик Бүдүрүөйэ кэлбит дьону көрөн, оонньуу-күлүү курдук этэ-этэ, түүтэхтэри такыр илиитигэр кыбына-кыбына соһулуоннаан дьабдьалыйар. Биһиги биэнньиэрдэр куруук бэлэммит, Сиэнчэ оҕонньор күлэ-күлэ тииһэ суох айаҕын хамньыҥнатта. Чооруона кытыгыраһан киллэрэн, биирдии түүтээҕи тута-тута сүүрэр, ол илдьэн биэстии-алталыы гына-гына куоластарын үөһэ хайыһыннаран бэйэ-бэйэлэригэр үмүрүччү өйөннөртүүр. Бу курдук соһулуоннаатахха бурдук ардахха ылларбат. Самыыр түһэн, сабдыгыратан иһэн, саарбахтаабыттыы иһийэн ылла, онтон эмиэ саҕалаан биир тэҥ хойуутук таммалаата. Устунан ыаҕастаах уунан курулаччы кутан барар. Чооруона ньылбы сытыйда, кэнники түүтээхтэрин уу чоккурас сылдьан туруортаата. Сыыһа-халты бүтэн, дьон кэлтэгэй отууга симсэ түстүлэр. Чооруона буолага үөһэттэн-аллараттан быйаҥ бөҕөнү биэрдэ, диэтэ Бөтүрүөйэ инчэҕэй таҥаһын ыкта олорон. Тоҕо миэнэ буолуой, колхозпут киэнэ дии, Чооруона хапсабар хардарда. Эйиэнэ да дииргэ оруннаах. Быһаас бурдук ыһыспытыҥ, сайын аһыҥаттан харыстастыҥ, ардахтан куоттарарга көмөлөстүҥ, ити кыайыыны уһансаҕын. Кырдьык, Чооруона хоһуун оҕо, маннык ыччаттардаах дьон быстан-ойдон биэриэхпит суоҕа, үлэһиттэр күө-дьаа буоллулар. Ардахтан хорҕойбучча тылынан оонньооһун буолбатаҕын Чооруона өйдүүр, ити аата кини колхозка көдьүүһү оҥорбутун этэллэр. Үлэлии сылдьар үчүгэй даҕаны, хайҕал истээри үһү дуо, суох, оҕолуун-оҕонньордуун сылайары, сандалыйары кэрэйбэккэ хоһууннук үлэлээтилэр. Барыта кыайыы туһугар, үүт-үкчү аҕата эппитин курдук, өстөөҕү утары норуот бүтүннүү охсуһар. Чооруона да онтон хаалсыбата. Ардах сэллээтэ, бу кэриэтин сайын ардаҕыан дэһэ-дэһэ дьон отууттан быгыахтастылар. Чооруона ытыҥ сүүрэн иһэр, «Табаарыс, табаарыс, кэл, отууга киир», Бүтүрүйэ көбдьүөрэ түстэ. «Чэ, билигин дьиэбитигэр барыахпыт. Тоҕо ыксаан кэллиҥ?» Чооруона ытын илин атахтарын имэрийдэ. Онтон моонньугар кумааҕы баайылла сылдьарын булан ылла. «Бай, доҕор, сурук дуу?» Бүтүрүйэ соһуйбутугар дьон үмүөрүһэ түстүлэр. «Этэбин ээ, мин мэлдьитин бу ыт үөрэхтээх, сэриигэ ыытан бааһырбыттары тастарбыт киһи диэн. Чооруона суругу арыйаат, ыалын оҕото бодьооруппутун тута сэрэйдэ, онтон ааҕа оҕуста: «Чооруона, ийэҕин балыыһаҕа илтилэр, кэлэ тарт». Чооруона сүрэҕэ түөһүн иһигэр толугуруу түстэ, ытыаҕын арыычча тутунна, идэтинэн хараҕын ньухханна, онтон ытын моонньуттан кууспутунан саҥата суох олорбохтоото. Үлэһиттэртэн үөрэхтээх өттүлэрэ суругу уларсыһан аахтылар: «Отуу иһэ им-ньим, Бүтүрүөйэ көхсүн этиппэхтээтэ, Чооруона кытаат, тукаам, санааҕын түһэримэ, хайа саллаат оҕото этиҥ дии» Чооруона суруга: «Аҕаа, мин эйиэхэ бу хаһыс да суругум, ийэбит аны суох, кыайыыга тиийбэккэ кылгас үөлэнээхтээтэ», диир Сиэнчэ оҕонньор. Ийэм уҥуоҕар тумулга киирэ сылдьыбытым, үчүгэйдик үөрэниэм уонна эйиэхэ суруйа туруом диэммин киниэхэ ботугураатым. Аҕаа, миигин интернакка киллэрдилэр, дьиэҥ курдук санаан олор дииллэр. Сайын колхозка үлэлээбит үөрэнээччилэргэ бириэмийэ биэртэлээтилэр. Миэхэ Чапаев туһунан кинигэ тигистэ, ону эн кэллэххинэ иккиэн ааҕыахпыт. Миигин учууталларым улааппыккын, буспуккун-хаппыккын дииллэр. Баҕар буолуо. Аҕаа, өссө маннык, учууталбыт Михаил Спиридонович сотору өстөөҕү кыайыахпыт диир, элбэхтик бэсиэдэ оҥорор. Кырдьык картаҕа көрдөҕүнэ, сэрии ыраах арҕаа тиийбит эбит. Эн эмиэ өстөөҕү урусхаллаһа сылдьаргын учууталбыт ахтан ааһар. Манна интернакка фронтовиктар оҕолоро үгүспүт. Ийэбинээн түспүт хаартыскаҕытын илдьэ сылдьабыт. Үөрэхпиттэн кэллэхпинэ сыана ылбыппын иккиэҥҥитигэр ботугураан кэпсиибин. Оччоҕо санаабар эһиги иккиэн аттыбар баарга дылыгыт. Ардыгар оҕолортон кистээн кыратык ытыыбын. Аҕаа, онтон эн суруйбатаҕын өр да буолла. Урут итинник уһаабат этэ. Биллэрии, наһаа күүтэбин. Бааһырбыт буоллаххына, кимиэхэ эмэ этэн суруйтар. Мин нууччалыы да суругу ааҕыам. Сэрии бүттэҕинэ кэлэ охсоор, мин дьиэбэр соҕотохпун, аҕаа, күүтэбин, оҕоҥ Чооруона.